E taleitaki na Radio Fiji One ena muaira ni noda vanua. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One e Sigatoka baleta ni siteseni ni yalomatua. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo ena Radio Fiji One, na siteseni ni yalomatua i Lautoka. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo na Radio Fiji One e Nadi, na siteseni ni yalomatua. Au tiko qo i Korovou. Au dau vakarorogo levu ena siteseni ni yalomatua na Radio Fiji One. Dau vakarorogo ena Radio Fiji One, na siteseni ni yalomatua, naba dua i Tailevu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula, sa koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Vakaraitaka o vuniwai Mike Kama ni sa mai toka na 12 na iwiliwili ni lewe ni vanua era mai mate ena mate na dengue, ka toka na 11,359 na iwiliwili ni kisi vakadeitaki ni tauvi ira tiko na mate oqo. E kaya o Kama ni tubu ni wiliwili oqo e vakadeitaki tiko ga na wasewase e loma. Toka na rivarivabi ena tabana ni bula ena kena rawa ni na tubu tiko ga na iwiliwili ni lewe ni vanua era tauvimate ena mate oqo, ka sa gadrevi tiko na nomuni qaqarauni na lewe ni vanua. E sa mai cegu vakawawa tiko na valenivolavola na Public Accounts Committee ena vuku ni vakavakarau yani ki na veidigidigi kei na kena dabe na palimedi vou. E kaya na vunilawa ni matanitu Aiyaz Sayed-Khaiyum ni na qai dabe tale na komiti oqo ena kena dabe na palimedi ka na liutaka tiko na iliuliu ni to ni veisaqa. A vakaraitaka taumada tiko na isoqosoqo vakapolitiki na United Front for Democratic Fiji ni ra mai vakacegui tiko mai na nodra itutu na ivakalesilesi ni komiti oqo ni oti na nodra vakataroga tiko na kedra isau eso na minisita. Ia, e kaya na vunilawa ni matanitu Aiyaz Sayed-Khaiyum ni sega ni dina na itukutuku oqo, me vaka ni ratou sa tomana tiko na cakacaka ni vakavakarau yani ki na veidigidigi. E toka na kauwai mai na isoqosoqo na Pacific Disability Forum ena nodra qaravi ka taqomaki na marama kei na goneyalewa ka vakaleqai tu na ituvaki ni yagodra. Oqo e salamuria tiko e dua na vakadidike ka vakayacora na isoqosoqo ka laurai ni vuqa era vakararawataki ka ra vakasagai mai vei ira na lewe ni nodra matavuvale ka sega ni rawa ni ra vakaraitaka na veika e vakayacori vei ira. E kaya o Naomi Navoce, e dua na ivakalesilesi ni soqosoqo, ni rui bibi na nodra vakauqeti na lewe ni vanua me ra kila ni tiko tale ga na nodra dodonu na marama ka vakaleqai na ituvaki ni yagodra ka dodonu me ra taqomaki. Tukuna na ivakalesilesi liu ni Pacific Disability Forum, Setareki Macanawai, ni tiko na itavi ni tamata yadua ena nodra vukei ka taqomaki na goneyalewa kei ira na marama ka vakaleqai tu na ituvaki ni yagodra. Ki na qito, e kaya na dauniveivakatavulici ni matatimi ni Viti ena rakavi lewe yavitu Ben Ryan ni na gadreva me na vakayagataka tiko na totolo e toka ena timi ni Viti ena vuku ni nanamaki yani ki na sotasota mai Tokyo kei Hong Kong. A mai cakacaka tiko o Ryan kei ira na cauravou ena nona gadreva me ra kila vinaka na cauravou na veika era kilai tani kina ena dua na gauna ni qito. E mai digitaki tiko nikua na yacadra e lewe 12 na cauravou me ra matataka yani na noda vanua ka ra na keba tiko ga mai Pacific Harbour ena mua ni macawa oqo ni bera na igolegole yani ki Tokyo e Japani ena siga Moniti. Cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. Today FM is awesome in Ba. We love you, Today FM. Today FM rocks in Nausori and I love listening to Today FM. Today FM is number one in Tailevu. Today FM rocks in Lautoka. Woohoo! Today FM is the most popular station in Nasinu. We love everything about Today FM here at Golden Point Rakiraki. Everybody in Sigatoka loves Today FM. Today FM rocks in Ba. Today's hit music on Today FM.